A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, duqv maaih qangx caux jienv mbuo yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi se benx leiz-baaix hmz, mbuo aengx borqv jienv E^fe^so naaiv buonv sou. Ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so da'5 zaang 15 mingh taux 21 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc naaiv yiemc Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc, tov Singx Lingh tengx dorh mbuo benx mbuo nyei domh fin-saeng, porv mengh yaac tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing, lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, weic zuqc meih benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Meih yietc liuz maiv goiv yienc, meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jouh meih kaux bangc meih nyei qaqv, meih nyei Singx Lingh tengx, benx yie mbuo domh fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, liuz haih zorqv Ging-Sou nyei waac daaih ndorqc daaih beiv, fai daaih puix yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc dongh yie mbuo nyei ziangh maengc leih go fai zoux maiv taux. Bangc Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac haih zoux duqv mingh. Ziouv aac, tov nyei Singx Lingh tengx yaac dorh mienh muoz-doic ih hnoi dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, yiem ndeic, yiem mungv, fai yiem ndaamv-jauv mingh zoux gong, mingh mungv doqc sou, tov Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv. Tin-Hungh ziux mangc yaac ziux goux hnamv ninh nyei mienh, mangc lungh ndiev mienh nyei maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh, ei jienv Ging-Sou njaaux yaac dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou borqv jienv jiex daaih, mbuo duqv mangc daaih nyei. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux maaih maengc puix yiem njang nyei mienh. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux gorngv maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh. E^fe^so da'5 zaang 15 mingh taux 21, Ging-Sou naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim. Meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh. Oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. 19 yiemc. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. 20 yiemc. Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh ih hnoi mbuo oix mangc taux nyei hoc-dauh se gorngv taux maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo hnamv taux haaix nyungc mienh dongh mbuo funx maaih cong-mengh? Cong-mengh nyei mienh se dongh haaix dauh? Se gorngv mbuo ei baamh gen funx nor, cong-mengh nyei mienh se dongh haaix nor? Doqc sou hlang nyei mienh zeiz nyei fai? Doqc duqv zeiv camv zeiv nyei, fai duqv zeiv ziex kuaaiv, dongh biux mengh gorngv mbuo doqc dorng mv kang sou, dorng naaiv kang sou, bun cing wuov laanh mienh se benx maaih cong-mengh nyei mienh, zeiz nyei fai? Wuov laanh mienh se maaih wuonh zaangh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo kauv sou duqv hlang, benx doctor fai domh fin-saeng fai. Naaiv se mbuo baamh mienh funx maaih cong-mengh nyei mienh se duqv doqc domh dorngh fai duqv doqc sou hlang. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih dongh baamh gen funx maaih cong-mengh nyei mienh, ei Ging-Sou njaaux nyei se hnangv haaix nor? Se dongh wuov nyungc mienh fai? Fai ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei hnangv dongh ei baamh gen funx nyei fai? Mienh muoz-doic, baamh gen funx nyei se yiem mbuo doqc sou hlang, Mv baac Ging-Sou njaaux, Ging-Sou gorngv taux maaih cong-mengh nyei mienh se doix ngaanc baamh gen funx nyei jauv. Ging-Sou njaaux mbuo maaih cong-mengh nyei mienh se hnangv haaix nor, bun mbuo ih hnoi lomh nzoih caux jienv mangc, bun mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Weic naaiv Baulo fin-saeng ninh fiev naaiv zeiv fienx bun taux sienx Ziouv Yesu nyei mienh, hnamv daaih wuov deix Yiutai Mienh caux Janx, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih zorpc jienv ziex nyungc mienh. Maaih dongh kauv sou hlang nyei mienh, aengx maaih dongh benx ba'tong mienh, dongh mv duqv kauv sou mv bieqc jiex domh horqc dorngh nyei mienh. Weic naaiv yiem jiu-baang se maaih ziex nyungc mienh. Mv baac yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic oix zuqc ndongc wuov maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh. Hnangv naaic maaih i nyungc longc jienv haic, dongh bun mbuo zaah mangc, bun mbuo hiuv gorngv taux Tin-Hungh gorngv taux maaih cong-mengh nyei mienh se hnangv haaix nor. Naaiv deix i nyungc nyei nyungc zeiv se haaix nyungc? Da'yietv, yiem seix zaangc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic, yiem seix zaangc ninh bun Singx Lingh gunv fai bun Singx Lingh dorh ninh nyei maengc, maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei maengc, yiem buangv ninh nyei hnyouv nor, naaiv se funx maaih cong-mengh nyei mienh. Jiex dangh mbuo oix lomh nzoih mangc muonc taux naaiv deix i norm domh hoc-dauh, dongh biux mengh gorngv mbuo benx yietc dauh dongh maaih cong-mengh nyei mienh, dongh Baulo kuinx E^fe^so Zingh nyei jiu-baang oix bun ninh mbuo maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh, se dongh naaiv, se ei Tin-Hungh nyei za'eix, se bun Singx Lingh gunv yaac dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix i nyungc biux mengh taux mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maiv zeiz gorngv taux mbuo kauv sou hlang nyei jauv, maiv zeiz gorngv mbuo doqc ndau wuov sou hlang, fai mv zeiz gorngv mbuo maaih wuonh zaang, mv zeiz gorngv mbuo maaih cun-gaeng longx, mv zeiz gorngv mbuo maaih ndau wuov zinh nyaanh camv, maaih mengh dauh longx liuz bun cing mbuo maaih cong-mengh nyei mienh. Naaiv se maiv zeiz dongh Ging-Sou njaaux nyei jauv. Zeiz nyei, mbuo kauv sou hlang, hoqc hiuv nyei jauv tengx mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo aengx haih hoqc hiuv camv jienv faaux. Naaic longx nyei yaac zeiz nyei ei baamh mienh funx. Se gorngv naaic deix mienh fai naaic deix kauv sou hlang nyei mienh liuz, aengx maaih maengc ei Tin-Hungh nyei za'eix, liuz maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei maengc nor, za'gengh longx haic. Mv baac nzengc camv hnangv nor, Ging-Sou funx nyei se ganh nyungc deix. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo haih maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh, maiv gunv mbuo kauv sou fai maiv duqv kauv sou nyei mienh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo nyei maengc yiem seix zaangc ei Tin-Hungh nyei za'eix, bun cing mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh. Ging-Sou yiem 15 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou hnangv gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim. Meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh. Naaic nyungc mienh oix faix fim. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo oix faix fim. Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim hnangv haaix nor yiem. Maaih eix leiz se oix zuqc samx mangc taux ninh mbuo yangh nyei jauv, ninh mbuo sienx nyei jauv, leih go Tin-Hungh fai yangh dorngc Tin-Hungh nyei za'eix fai? Ninh mbuo hnoi jiex hnoi nyei maengc, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix fai? Duqv zoux ei Ging-Sou njaaux donv dorh nyei za'eix fai? Se gorngv samx mangc faix fim nyei hnangv naaic sienx gan longx Tin-Hungh nor, bun cing benx maaih cong-mengh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih dauh baav Giduc mienh maiv gunv maiv faix fim ninh mbuo nyei maengc, maiv gamh nziev dongh oix zuqc simv nyei dorngx, dongh maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx yaac mingh, maiv faix fim hnangv nor, zuqc in nyei jauv hoic, zuqc in-mbiaatc hoic, zuqc ndau wuov ndouv zinh nyei jauv hoic, weic zuqc mingh caux ninh mbuo ndouv zinh nyei mienh yiem, mingh caux buov ndie nyei mienh yiem hnangv nor, maiv faix fim ninh mbuo nyei maengc. Zoux mingh zoux daaih nor, buatc mienh zoux gorx-guenx mbuo yaac hnangv nor, zuqc seix in nyei jauv, zuqc seix diuv nyei jauv, zuqc seix ziex nyungc dongh hnangv nor maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei jauv, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo zoux, weic zuqc mbuo maiv faix fim mbuo yiem nyei jauv, maiv faix fim mbuo nyei maengc. Weic naaiv ziex dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv maiv faix fim, se hnangv nor haih ndiqv zuqc ndorpc, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih kuinx E^fe^so Zingh nyei jiu-baang Giduc mienh gorngv, ninh mbuo zuqc maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh. Hnangv naaic maaih cong-mengh nyei mienh se oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh se oix zuqc faix fim gorngv yietc hnoi jiex hnoi nyei jauv, ninh mbuo nyei faix fim, ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv se hnangv haaix. Haaix nyungc dongh haih bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, haaix nyungc haih baeng zuqc ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo faix fim maiv mingh wuov norm dorngx. Naaiv se maaih cong-mengh nyei mienh. Mienh muoz-doic, meih ni faix fim yiem meih mangc nyei jauv nyei fai? Maaih ziex nyungc dongh mbuo haiz muonh nyei, mangc kuh mangc nyei, yiem haaix, yiem YouTube, yiem Facebook, yiem internet. Mv baac se gorngv bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, bun mbuo haih zoux zuiz, mbuo zuqc faix fim maiv mangc. Fai mangc liuz hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc simv zeiz nyei saah? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv faix fim, naaic deix jauv haih baeng zuqc mbuo, naaic deix jauv haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo maiv haih benx maaih cong-mengh nyei mienh. Ei Tin-Hungh nyei za'eix longc duqv horpc ziangh hoc. Yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor, mienh muoz-doic. Maiv mengh baeqc Ziouv nyei za'eix se mienh hngongx mienh. Mienh hngongx mienh se maiv faix fim. Mienh hngongx mienh se longc ziangh hoc maiv horpc. Maaih cong-mengh nyei mienh se longc ziangh hoc horpc. Ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh se longc duqv horpc ziangh hoc. Yietc norm hnoi maaih 24 norm ziangh hoc. 24 norm ziangh hoc mbuo bun nqoi daaih hnangv haaix nor longc? Dauh baav ziangh hnoi mangc ndau wuov YouTube fai mangc Facebook, lungh ndorm mangc taux hmuangx. Meih hnamv daaih hnangv naaic maaih longc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? Fai mbuo mingh mangc movie fai mangc mbuo heuc nangx fai mangc ninh mbuo zoux yiem TV fai yiem ndau wuov maaih poux hlo nyei wuov, ziangh hnoi yiem naaic mangc. Fai mbuo mingh shopping, 24 norm ziangh hoc yiem shopping mall fai maaic ga'naaiv nyei dorngx, maaiz maaic nziaauc. Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo longc maiv horpc ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh ziouc longc duqv horpc ziangh hoc. Ging-Sou gorngv oix zuqc longc horpc ziangh hoc weic haaix diuc? Weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo longc maiv horpc ziangh hoc, yiem Ko^lo^si da'feix zaang da'hmz yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo guangc ziangh hoc mingh haaix bung jauv? Mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo mingh zoux leiz-baaix se maiv zeiz guangc ziangh hoc. Mbuo daux gaux maiv zeiz guangc ziangh hoc. Mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix maiv zeiz guangc ziangh hoc. Naaic se longc duqv horpc ziangh hoc, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo gapv zunv hopv diuv, zoux pa'li pa'laaix nor, naaic se guangc ziangh hoc, longc maiv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, ih jaax hnoi nyei nyutc zeiv taux fatv aqv. Mienh muoz-doic aac, butv-zoih mienh maaih nyaanh camv, haih maaiz duqv nyungc-nyungc, mv baac maaiz maiv duqv ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc gauh jaaix butv-zoih mienh maaih nyei nyaanh. Butv-zoih mienh nyei ziangh hoc za'gengh maaih jaax-zinh haic. Mbuo ni, mbuo nyei ziangh hoc maaih jaax-zinh ndongc haaix jaaix? Mbuo haiz korv-fiqv nyei fai? Dongh ih hnoi mbuo mv duqv zoux jiex daaih mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo mv duqv longc ziangh hoc dongh mbuo horpc zuqc longc nyei. Ih zanc haiz gox njiec aqv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo caux hnangv jangx haiz gox jiex ndaangc. Dongh lunx nyei ziangh hoc mbuo guangc ziangh hoc camv. Taux ih zanc gox daaih maiv maaih ziangh hoc aqv. Mbuo haiz jiex hnangv naaic nyei fai? Maaih ziex nyungc zeiz nyei fai? Dongh mbuo funx daaih lunx nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc hoqc hiuv, oix zuqc longc ziangh hoc, mv baac ih zanc gox aqv, mv duqv longc ziangh hoc. Se gorngv mbuo haiz hnangv naaic nor, bun mbuo hnamv taux ih zanc mingh wuov ndaangc hingv, oix zuqc hnangv haaix nor longc dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mv zaih jiex ndaangc se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo jiex daaih mbuo longc ziangh hoc maiv puix maiv horpc, maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix, guangc ziangh hoc, longc maiv horpc ziangh hoc, ih zanc gaanv goiv hnyouv, gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, longc mbuo maaih nyei ziangh hoc, 24 norm ziangh hoc, ei Tin-Hungh nyei za'eix. Lengc jeiv oix kuinx mbuo mienh lunx mienh, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, se gorngv mbuo caux mienh lunx mienh 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo corc haiz jangx mbuo lunx, mienh muoz-doic aac, mv dungx bieqc hnyouv dorngx. Ziangh hoc za'gengh siepv haic nyei. Maiv gunv mbuo ih zanc 30 fai 20, ih ziex dangh duqv taux 40, siepv gorx, mbuo haiz korv-fiqv ziangh hoc jiex daaih 20 hnyangx mbuo maiv duqv longc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh oix nyei, mbuo lorz baamh gen, zunc baamh gen nyei jauv. Taux ih zanc mbuo gox 40 aqv, 20 aqv, 40, 30, faaux 50 hnyangx aqv, mv nzunc hnangv nor, ziangh hoc jiex liuz aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dongh mbuo corc maaih ziangh hoc. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen mbu'ziex hnyangx. Yie yaac maiv hiuv duqv yie haih yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Mv baac dongh ih zanc corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, Ih zanc corc maaih maengc. Tov Tin-Hungh tengx yie haih longc horpc ziangh hoc, haih bun yie duqv taaih Tin-Hungh, haih zoux dongh ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo hnoi-hnoi fai ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi yie nyie daaih, yie horpc zuqc longc nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Tov Ziouv tengx mbuo orqc, mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo mienh gox mienh, fai mbuo mienh lunx mienh, fai ndau wuov yiem haaix wuonc ndau, bun Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh longc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Cong-mengh nyei mienh oix ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo seix zaah mangc gaax ih hnoi se gorngv yie zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, bun cing yie se benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh, ei Ging-Sou njaaux. Bun cing yie nyei maengc se funx puix maaih cong-mengh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo seix zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei fai? Mbuo duqv faix fim mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi nyei fai? Mbuo longc nyei ziangh hoc longc duqv horpc nyei fai? Se gorngv mbuo longc duqv horpc, mbuo duqv faix fim, bun cing mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nor, mbuo maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh, dongh Ging-Sou njaaux. Da'nyeic maaih cong-mengh nyei mienh, dongh Ging-Sou njaaux nyei se hnangv haaix nor? Bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, fai bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, bun cing mbuo se benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh. Singx Lingh dorh mbuo zoux haaix nyungc? Dorh mbuo ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh yaac laanh mbuoqc laanh. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Hitv dangh mbuo aengx gorngv muonc deix taux naaic. Da'hmz zaang, E^fe^so da'hmz zaang 18 yiemc gorngv, maiv dungx hopv diuv nquinx. Diuv se bun mienh zoux waaic sic daaux nzuonx, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Weic haaix diuc Baulo fin-saeng beiv diuv caux Singx Lingh? Se gorngv loz-waac mbuo buatc taux eix leiz, beiv bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jangx mbuo horpc zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, hnangv mbuo bun diuv gunv mienh nyei maengc nor. Diuv gunv mienh nyei maengc se mv benx zeiz nyei saah? Se gorngv diuv gunv mbuo nyei mienh fai gunv haaix dauh nor, wuov dauh mingh zoux waaic sic. Mv baac se gorngv meih bun Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo mingh zoux kuv sic zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo beiv i nyungc se hnangv naaiv. Diuv gunv mienh nor, bun mienh zoux dorngc zoux waaic sic. Mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic bun diuv gunv. Mv baac mbuo horpc zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo, horpc zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, bun Singx Lingh gunv nor hnangv nor, Singx Lingh oix gunv jienv mbuo zoux longx, zoux kuv sic. Naaiv nyei eix leiz se dongh naaiv. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih kuinx mbuo sienx Ziouv nyei mienh gorngv, mbuo oix zuqc maaih maengc puix maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh se bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc weic zoux kuv sic. Hnangv naaic Singx Lingh gunv jienv nyei mienh oix zoux haaix nyungc? Cingx daaih yiem 18, 19 jiez gorn mingh taux 21 mbuo buatc taux Singx Lingh gunv jienv nyei mienh se zoux da'yietv ceng Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, yiem 18 yiemc gorngv, 19, oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh cuotv daaih nyei nzung laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yiem naaiv maaih buo nyungc nzung, mv baac yiem naaiv zunv zunv se ceng Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih bun Singx Lingh gunv meih nyei maengc nor, meih oix ceng Tin-Hungh, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc se haaix nyungc? Haih longc singx nzung ceng Tin-Hungh, singx nzung dongh ndau wuov yiem Ging-Sou nyei waac, fai haih longc dongh Singx Lingh dorh mbuo baaux cuotv nyei nzung. Naaiv se mv zeiz gorngv maaih pou fiev jienv, mv baac se Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo nyei hnyouv oix ceng Tin-Hungh. Benx Singx Lingh dorh mbuo ceng Tin-Hungh nyei nzung, maiv maaih fiev, maiv maaih pou, mv baac Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo a'hneiv oix ceng Tin-Hungh. Mbuo haiz maaih jiex norm eix leiz nyei fai? Naaic se Singx Lingh dorh mbuo ceng Tin-Hungh. Maiv gunv nzunc baav kouv haic, nzunc baav buangh sic, mv baac se gorngv Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo haih ceng Tin-Hungh yiem mbuo buangh sic nyei ziangh hoc. Liuz aengx ceng Tin-Hungh hnangv nor, dongh mbuo zoux leiz-baaix fai mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, laanh caux laanh gorngv yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Naaiv se gorngv taux jiu-baang. Naaiv se gorngv taux gapv zunv nyei ziangh hoc ceng Ziouv. Laanh caux laanh ceng Ziouv se dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh bun Singx Lingh gunv nyei mienh, oix gapv zunv zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic aac, oix gapv zunv zoux leiz-baaix, oix ceng Tin-Hungh. Laanh caux laanh oix gorngv cuotv ceng Tin-Hungh nyei nzung. Laanh caux laanh oix ceng Tin-Hungh, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv se benx dongh sienx Ziouv nyei mienh dongh gapv zunv zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh naaiv peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Se gorngv sienx liuz Yesu yaac maiv oix zoux leiz-baaix, maiv ceng Tin-Hungh, maiv kangv mingh zoux leiz-baaix, maiv kangv mingh gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv, hnangv naaic bun cing mbuo zuqc hnamv mangc gaax, wuov laanh mienh ninh sienx Tin-Hungh fai sienx haaix nyungc? Weic haaix diuc ninh maiv maaih Singx Lingh bun ninh oix ceng Tin-Hungh? Mienh muoz-doic, Baulo kuinx sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv ih hnoi mbuo bun Singx Lingh gunv, Singx Lingh oix dorh mbuo ceng Tin-Hungh. Singx Lingh oix dorh mbuo gapv zunv ziepc leiz-baaix. Tov Ziouv tengx mbuo oc. Singx Lingh gunv jienv nyei mienh, Singx Lingh dorh nyei mienh, maiv daan oix ceng Tin-Hungh hnangv, ninh yaac oix laengz zingh Tin-Hungh. Yiem 20 yiemc Ging-Sou gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Oix zuqc zanc-zanc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, yiem maanc sic mbuo mv zeiz zanc-zanc maaih njien-youh orn-lorqc nzunc baav, mbuo buangh kouv, buangh ga'naanh, buangh ging-borqc, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo hnangv haaix nor haih laengz zingh ceng Tin-Hungh? Benx mingh maiv duqv zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Se gorngv ei mbuo ganh nyei baamh gen nyei hnyouv, baamh gen nyei fiem-fingx nor, mbuo geh mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei ndo wuov sin zaangc nor, mbuo maiv haih ceng Tin-Hungh duqv dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih ceng Tin-Hungh duqv lorqc. Zeiz nyei, yie ganh yaac maiv haih ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo kouv ga'naanh nyei ziangh hoc fai mbuo ei mbuo ganh nyei aapv eix nor, mbuo maiv haih ceng Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, hnangv haaix nor mbuo buangh sic mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buangh seix hnyouv nyei sic mbuo haih ceng Tin-Hungh. Buangh ging-borqc mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh. Zuqc mienh hemx weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zuqc mienh zunc mbuo biaux, dongh mbuo mingh zunh kuv fienx nor, mbuo gorngv biaux nqoi mv dungx daaih naaiv gorngv. Mbuo yaac haiz haaix nor haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Singx Lingh tengx mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx ceix fuqv bun wuov laanh mienh dongh ninh mbuo zunc mbuo, zeiz nyei fai? Naaic gaax naaiv deix jauv benx mbuo nyei, mbuo ganh hnamv cuotv zoux nyei fai? Mv zeiz. Naaiv se Singx Lingh nyei gong. Mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh nyei gong. Se gorngv meih cuotv mingh zunh kuv fienx, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zunc meih, meih haih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Yiem maanc sic haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc meih sienx Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv, zuqc ging-borqc, meih haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc Baulo haih fiev naaiv deix jauv? Naaiv se Baulo nyei maengc, mienh muoz-doic. Naaiv se ninh nyei maengc. Naaiv se ninh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix, weic zuqc ninh fiev naaiv buonv sou, ninh cuotv zuqc yiem jienv loh, zuqc wuonx jienv loh. Mv baac ninh duqv haih ceng Tin-Hungh. Ninh fiev sou bun Fi^lipv^poi jiu-baang, dongh ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc mbuox jiu-baang oix zuqc haaix nor a'hneiv ceng Tin-Hungh, bun cing ninh se maaih Singx Lingh yiem ninh hnyouv, mbeux cuotv daaih bun ninh haih ceng Tin-Hungh maiv gunv yiem loh. Ninh aengx fiev E^fe^so naaiv buonv sou bun taux E^fe^so nyei jiu-baang, bun taux ninh mbuo gorngv oix zuqc bun Singx Lingh gunv. Se gorngv Singx Lingh gunv nor, ninh haaix nor, maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, maiv duqv bungx nqoi, ninh yaac haih ceng Tin-Hungh. Maiv gunv zuqc mienh ging-borqc hoic ninh, yaac haih laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh duqv wuonx jienv loh. Laengz zingh Tin-Hungh duqv ninh zuqc siouc kouv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh ndongc wuov maiv duqv zoux haaix nyungc, mingh haaix yaac maiv duqv, zuqc limc ndoh jienv, mv baac haih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc benx Singx Lingh zoux nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv, Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv hnangv diuv gunv mienh zoux waaic sic nyei jauv, Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo haih zoux kuv sic, mbuo haih ceng Ziouv, haih laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yiem 21, njiec mingh taux zien-zien 21 jiez gorn mingh nor, mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Mv baac yiem naaic mbuo buatc yietc norm dorngx longc jienv se auv nqox, se gorngv bun Singx Lingh gunv nor, ninh mbuo laanh haih mbuoqc laanh duqv. Auv caux nqox laanh mbuoqc laanh duqv naaic se benx Singx Lingh gunv dorh nyei jauv. Hnangv naaic se maaih cong-mengh nyei mienh se bun Singx Lingh gunv. Cingx daaih mbuo buatc gorngv haaix nor, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Zeiz nyei, yiem naaic se gorngv taux auv caux nqox laanh mbuoqc laanh. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux maiv zeiz daan auv nqox hnangv. Mbuo buatc taux gorngv jiu-baang nyei jauv, mbuo buatc taux gorngv sienx Ziouv nyei mienh haih laanh mbuoqc laanh, jiu-baang doic haih laanh mbuoqc laanh nyei jauv cuotv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Meih mbuoqc yie, yie mbuoqc meih, meih a'hneiv yie, yie a'hneiv, weic zuqc mbuo buatc taux maaih lamh hnamv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Mv baac se gorngv aapv eix gunv nor haaix nor, se gorngv diuv gunv nor haaix nor, meih caux yie mborqv jaax nzaeng jaax, nipc win weic zuqc aapv eix gunv, weic zuqc diuv gunv, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv Singx Lingh gunv, Singx Lingh dorh nor, wuov laanh mienh maiv hnangv mbuo, mbuo maiv hnangv ninh. Ninh nyei eix leiz ganh nyungc deix, mv dauh nyei eix leiz ganh nyungc deix. Yiem jiu-baang maaih mienh 100 laanh mienh nor, 100 nyungc eix leiz. Hnangv haaix nor haih laanh mbuoqc laanh duqv? Se Singx Lingh gunv jienv hnangv, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo zuqc mangc gaax sienx Ziouv nyei mienh jiu-baang ndongc haaix hlo, fai sienx Giduc nyei mienh maiv gunv haaix fingx mienh, janx-baeqc, janx-jieqv, janx-yangh, mbong zaangc nyei fingx, ziex ziepc fingx, gorngv waac maiv fih hnangv, eix leiz maiv fih hnangv, fiem-fingx maiv fih hnangv, mv baac hnangv nor, sienx liuz Tin-Hungh haih laanh mbuoqc laanh duqv. Mienh haih mbuoqc Janx, Janx haih mbuoqc mienh. Mbuo haih mbuoqc Ba'miuh, Ba'miuh haih mbuoqc Iu-Mienh. Mbuo haih mbuoqc Janx-Zei, Janx-Zei haih mbuoqc Iu-Mienh, Janx-Laauv, Janx-Taiv. O, ziex nyungc fingx yiem naaiv lungh ndiev sienx Ziouv nyei mienh zungv haih laanh mbuoqc laanh duqv, weic haaix diuc? Weic zuqc naaic benx Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic aac. Mv baac se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong nor, maiv gunv i muoz zungv maiv haih mbuoqc laanh, zeiz nyei fai? Maiv gunv juangc hmuangv doic cuotv seix duqv maiv haih mbuoqc laanh, haih daix jaax weic zuqc maiv maaih Singx Lingh gunv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo kuinx nyei waac. Baulo kuinx fiev benx sou, naaiv se Singx Lingh dorh ninh, benx Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux maaih maengc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh duqv Tin-Hungh ginv daaih, dongh duqv kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz daaih liuz, maaih Singx Lingh mborqv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc nyei mienh nor, oix zuqc maaih maengc puix, maaih cong-mengh nyei mienh, yaac oix zuqc bun Singx Lingh gunv dorh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax ndaangc yie oix setv njiec naaiv, oix bun mbuo longc deix dien ziangh hoc se hnamv mangc gaax, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zaah mangc taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Ih hnoi mbuo bun Singx Lingh gunv dorh mbuo nyei maengc nyei fai? Maiv gunv ih hnoi mbuo mv duqv kauv sou hlang, fai mv duqv kauv sou, baamh gen funx mbuo benx mienh hngongx mienh, funx mbuo benx doqc sou aiv nyei mienh, maiv longc jienv. Se gorngv ih hnoi mbuo duqv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mbuo duqv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo se benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh. Maiv gunv baamh mienh baamh gen funx mbuo se maiv maaih cong-mengh, mv baac maiv longc jienv. Longc jienv ih hnoi Tin-Hungh hnangv haaix nor funx mbuo nyei maengc. Weic zuqc maaih cong-mengh nyei mienh ei Ging-Sou se maiv zeiz dongh baamh mienh fai baamh gen funx maaih cong-mengh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo maaih zien cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih, bun mbuo haih ceng Tin-Hungh, bun mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo haih laanh mbuoqc laanh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, dinh hnoi mbuo aengx gorngv gauh muonc deix taux naaiv norm dorngx. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix longc diqv dien ziangh hoc, yie oix daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Yie oix daux gaux lengc jeiv weic meih mbuo duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx nqimv zingh daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac, dongh meih donv yie mbuo, njaaux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Singx Lingh dongh Tin-Hungh paaiv bun yiem dauh dauh mienh nyei maengc, benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx njaaux yie mbuo porv mengh Ging-Sou nyei waac. Maiv daan njaaux porv mengh hnangv, Singx Lingh yaac dongz yie mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh yaac zoux gong gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun yie mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, liuz gunv jienv ganh, bun yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei aapv eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo yiem seix zaangc ei Tin-Hungh nyei za'eix, faix fim yiem ninh mbuo nyei maengc, longc duqv horpc ziangh hoc, yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix. Daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv dauh dauh mienh nyei maengc, dongh ninh mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh gunv, a'hneiv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc. O Ziouv aac, bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo zoux kuv sic, dorh ninh mbuo haih ceng Tin-Hungh, haih laengz zingh Tin-Hungh, haih laanh mbuoqc laanh yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo jiu-baang fai yiem ninh mbuo yiem njiec nyei hmuangv doic. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh caux dongh yiem. Yie hnangv naaiv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv hoqc mingh orqc. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.